Khulumka saya tohon nakar jadi takuro bukuro tuisa ganani harwa kuwaktu tuisa ganani harwa kuwaktu Chini hakho chori tongkha Chini tongthai o hale O bukhuro O takhuro O bukhuro Chini o khorang no ba khoraksa pun khana kari khada tabu phano se sing chini manthani bagai chiri khoglai ma tongku bufuru ba mankha chini o manthai no bufuru ba angka sing da ba abon se sekang no buile sing sasa baksasa nokha khurtui ngbai nung sing tai borno pada pai no hai phano se chini dofora khasiya tabu phano buibe pa jagi tongku chini busabutui busuk buthai rong no sing tamo kalangnai borok belek kene birman manai wano chini jora tui haike phono lai thangano phiaba ulo chini busaro tekto manai ta sing taw khasiri ge hanke thik da sing tawno bagai saya ne karine rang pusa ma khati busabutunya ma phurung abke chini saksang bagai diba thik da chini busabuti no bagai sible borong ni theinang ni bagai